19-тәи ашәышықәсазы зықьҩыла аԥсуаа рҭоурых ԥсадгьыл ааныжьны ицар акәхеит Ҭырқәтәылеи ааигәатәи мрагылара тәылақәеи рахь. Аԥсуа мҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа адунеи 40 ҳәынҭқарра инарзынаԥшуа рыҟны инхоит. Зегь реиҳа аԥсуа диаспора рхыԥхьаӡара рацәоуп Ҭырқәтәыла. Амҳаџьырқәа ирхыԥхьаӡалоуп Џьыџь Қырӡиа иҭаацәара. Иԥа Ҳасан ахԥатәи абиԥара даҵанакуеит. Қырӡиаа рҭаацәара Гәдоуҭа араион Оҭҳара ақыҭантә ихдырҵәаз иреиуоуп. Дара усҟан Қьефқьен апровинциа ахь нхара ҳәа иааргеит, аха ахҵәаҩцәа ахырацәаз иахҟьаны ашара рықәшәеит. Ԥыҭҩык ақыҭа Евқьниа ахь анхара ицеит, Ҳасан Қырӡиа иҭаацәара ракәзар, Дербент ақалақь ахь. Уаҟа анхара иалагоит. Усҟантәи аамҭа шыцәгьазгьы, Қырӡиаа рҭаацәара унеишь-уааишь ҳәа ззырҳәоз ракәхеит. Ҳасан Қырӡиа 2015 шықәса инаркны Коџьаели иҟоу аԥсуа культуратә хеилак хантәаҩыс дыҟоуп. Хҩык ахшара драбуп. Иара ԥсышәала дцәажәаӡом, аха аԥсуаа рытрадициақәа иҭаацәеи иареи иныҟәыргоит. Сара сықәра зықәроу аԥсшәа ззымдыруа ԥыҭҩык ауп Ҭырқәтәыла, иҳәеит. Нас Ҭырқәтәыла аԥсуа школқәа ыҟаӡамызт. Ҳшыхәыҷыз ашкол ахь ҳарышьҭит, уаантәи университет, ҳқыҭа ҳалҵны, атәым ақалақьқәа рахь нас инеины аҵара рҵуан, аҽакуан, уи азыҳәан абызшәа аҵара ҳзын имариамхаӡеит. Аха ҳаиҳабацәа ирдыруеит, ирдыруан. Нас сара сықәра зықәроу аԥсшәа ззымдыруа ԥыҭҩык ауп Ҭырқәтәыла, иҳәеит. Аԥсуара хымҩаԥгашьа, Ҭырқәтәыла аԥсуа школқәа ҳарҵо ҳааиуеит. Ахеилак нышьақәҳаргылоит, хықәкыс иҳамаз еиҳараӡак, иҳәеит, абызшәеи, нас аҿар ԥсуаҵасла рааӡара рызхьанатәын. Ҳасан Қырӡиа тәанчара дцахьеит, ус шакәугьы атуризм ала абизнес инапы алакуп. Иара иџьабаа дууп, сынтәа лаҵарамза 21 рзы амҳаџьырра иалаӡаз ҳауаажәлар ргәалашәараан Ҭырқәтәыла апровинциа Коџьаели ақалақь Қьефқьен амшын Еиқәа ахықәан Елиф Қьецԥҳа лбаҟа дуӡӡа аартра. Уи хҭыс дуны иҟалеит ҳдиаспора ахаҭарнакцәа зегьы рзы. Елиф Қьецԥҳа усҟантәи аамҭазы иҟалаз атрагедиа символра азылуеит. Ас еиԥш иҳараку абаҟақәа, шамахамзар, Ҭырқәтәыла иуԥылаӡом. Абаҟа автор аскульптор Џьеихун Кунак иоуп. Уи ахҭыс ҳџьынџьуаа реидгылара аус иацхраап ҳәа сгәыӷуеит, ҳәа нациҵеит Ҳасан Қырӡиа. Иара Коџьаели, нас, ақалақь аиҳабыра, иара уи иахылаԥшуа, беледиа ҳәа иашьҭоуп, нас ара горсовет уҳәар ҟалоит. Уи, нас, аԥсуаа жәлар пату шрықәиҵо атәы, уи аԥхьагьы исҳәахьеит, иҳәеит. Убырҭ, иареи ҳареи, ҳара ҳхеилаки дареи, ҳаус еицура иабзоураны, шьаҿа-шьаҿала аусура ҳалагеит, нап аҳаркит раԥхьаӡа акәны, зынӡа агаҿа ҭыԥуп азыҳәан, нас Ҭырқәтәылатәи азакәанқәа рыҟны, нас агаҿа 300 метра иазааигәаны акы ургылар ҟалаӡом. Аха ҳара уигьы аԥсыхәак аҭаны азинқәа рымаҳхит. Ҳазхыԥазгьы ҟалеит. Уи ақалақь, нас, Коџьаели ақалақь иадҳәалоу араионқәагьы аами, ақалақь хәыҷқәа ҳҳәап, нас. Убырҭ рыбзоурақәагьы ыҟоуп, убырҭ рыцхыраарақәагьы ыҟоуп, ахаҵгылара арҭеит, иҳәеит. Қандра ҳәа иҟоу араион аиҳабы Аднан Туран, уи араион аиҳабы, убригьы даара ибзоурақәа алоуп, иҳәеит, ибзоурақәа ыҟоуп, иҳәеит, уигьы иҭабуп ҳәа иасҳәоит, иҳәеит. Аминистрра мацара акәӡам, иара Коџьаели ақалақь аиҳабыра ахадара мацара акәӡам, иара Коџьаели иҟоу ауниверситет, урҭгьы ҳадгылеит, иҳәеит, адгылара ҳарҭеит, иҳәеит. Ари ҭоурыхуп, Аԥснытәгьы азҿлымҳара арҭеит, диаспора аҟынтәгьы, нас, диаспора уа Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаагьы ахаҵгылара азҭақәаз ҟалеит, азҿлымҳара аазырԥшит. Ари ҭоурыхуп, ари наӡаӡа иаанхо ҭоурыхуп. Иара убри ақалақь ахада сара иагьа иҭабуп ҳәа иасҳәаргьы маҷуп, иҳәеит. Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарраҿы азакәан инақәыршәаны ауаажәларратә хеилакқәа рзы иаԥҵоуп абиуџьет. Ҳасан Қырӡиа анапхгара изиҭо аԥсуа культуратә хеилак аҿгьы уи ахархәара азуп. Коџьаели иҟоу аԥсуа культуратә хеилак наҟ-наҟ ргәы иҭоу маҷым. Ҳаԥхьаҟа ари аҭыԥ аҿы амузеи ҟалоит. Аҭыԥ иадҳәалоу аинформациа еизганы ацәыргақәҵа еиҿкаахоит. Османтәи архив аҟнытә аҭоурых ԥшааны иӡырыргарц рҭахуп. Иааиуа аԥсшьаҩцәа рхы ахԥхьаркша аҭыԥқәа раԥҵара уҳәа апроектқәеи апланқәеи маҷымкәа ирымоуп. Османтәи архивқәа рҟынтәи, иара убри иазку, убри аҭыԥ иазку архивқәа рҟынтә иеизыргаз аматериалқәа убырҭ ахаҳәқәа рҟны иануп. Ахаҳәқәа рацәаны иҟоуп уаагьы. Абри аҭыԥ абри иазкуп, 1864 инаркны. Иара убра иаҟалаз ахҭысқәа, изыхҟьаз аҽакы ҳәа, убарҭ аматериалқәа ишаҟоу, ишеибгоу, имырҩашьаӡакәаны, рызегьы убри ахаҳәқәа рыҟны ианҵоуп. Ауаҩы данааилакгьы абри аҭыԥ зызку убырҭқәа зегьы данрыԥхьала еиликаауеит. Иара абаҟа мацара ҳәа шәазымхәыцын, иҳәеит, уа аҳаԥы ыҟоуп, иҳәеит. Аҳаԥы дууп, насгьы агаҿоуп уа. Амузеи аартрагьы ргәы иҭоуп апроект аҟны. Шьаҿа-шьаҿала ҳцоит, иҳәеит, ҳәарада, нас, хырхарҭас иаҟоу, Ҭырқәтәыла Аԥсны иазханаҵо, уахь икылаҳгар ҳҭахуп, иҳәеит. Иаразнак иҟалаӡом азхаҵара, аха шьаҿа-шьаҿала. Иара уи аасҭагьы ихадароуп, нас, иара уи аҭыԥ адунеи зегьы ирдыруа ианаалалак, Аԥсныгьы ирдыруеит, аԥсуаагьы ирдыруеит, рҭоурыхгьы ҭырҵаауа иалаго зҭаххақәоу ҟаларгьы ҟалоит. Уажәы абаҟақәа рҭыԥқәа, Ҭырқәтәыла, нас, абаҟақәа иахьаҟоу аҭыԥқәа рҟны иахьуҭаху, иуҭаху, ишуҭаху иузыргылаӡом. Процедурк аҭахуп. Убарҭ апроцедурқәа иахьынӡаҭуҵаауа, апроектгьы уара ишуҭаху иузыҟаҵаӡом. Убри нас еиҿцаара аҭахуп, еилацәажәара аҭахуп, адҵаалара аҭахуп, аҽакуп, абас ҳаҿуп. Иахьа Аԥснатәыла анапхгара ракәзар, ирылшо зегь ҟарҵоит ҳауаажәлар рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рыхынҳәразы, иҳәеит Ҳасан Қардиа. Ажәлар агәаҳәара рымоуп, хымԥада, Аԥсны акәзааит, Ҭырқәтәыла инхо аԥсуаа ракәзааит, иҳаиуам ракәзааит, агәаҳәара рымоуп. Аха ари ҩ-ҳәынҭқаррак рыбжьара иаҟоу усуп, ирыӡбаша усуп, иамоуп апроцедурқәа. Ари бжьарҵап, ари аӷба бжьалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи аусгьы апроцедурқәа роума, аҽакоума, нас апаспорт аганахьала азҵаарақәа ҟалоит. Ирыӡбап ҳәа сгәы иаанагоит, иҳәеит. Иҟоуп иахьа уажәраанӡа ҳдиаспора ахаҭарнакцәа Аԥсны имаац, аха уи иаанагом агәыбылра рымам ҳәа, нациҵеит Ҳасан. Аҭаххара ыҟоуп, ирҭахуп. Аха ари аҟаҵарахь аиагара хәыҷык иуадаҩуп. Уажәы, ишԥасҳәари, рызегьы уа акака иадҳәалоуп. Атәанчарахьы ицар зҭаху ыҟоуп. Зегьы кажьны изааӡом, агәыблыра шрымоугьы. Амала проектк ааҟаҵаны, хылаԥшрак аҭаны иаҳҳәап, ауаҩы ара данааилакгьы иусурҭа ыҟаны, иара иидыруа изанааҭ абрахь иалагӡаны ихы ныҟәигартә еиԥш напҟьарҭак ҟалар, дзаанамгылари? Ҳәарада, даангылоит. Аха баша дааны усда-ҳәысда, иара иидыруа ус ара имҩамсуа, баша дтәаны акгьы ҟаимҵо, усгьы иҭаххаӡом, ауаҩы иҭаххаӡом усгьы. Уи хәыҷык инарҭбааны иаҟоу темоуп. Ирҭахуп, хымԥада ирҭахуп. Аиҳараҩык ирҭахуп. Аха уи аԥсҭазаарахь аиагара хәыҷык иуадаҩуп. Ацара-аарагьы ахәгьы цәгьоуп. Ауаҩы изыгәаӷьӡом. Ацара-аара ахә анымариахалак, ҳҳәап, аӷба бжьалар, ахә иаҳа имариахоит. Ари шықәсык ахь знык даауазар, есымзы дааратәы дыҟалоит. Ҳдиаспора иахьынӡарылшо Аԥсны аӡыргара иаҿуп, аҭоурых еиҭарҳәоит, аԥсуара аҵакы иазааҭгылоит. Ааигәа Ҳасан Қардиа напхгара зиҭо аԥсуа культуратә хеилак Ҭырқәтәыла еиҿнакааит аҽыбӷаҟазацәа реицлабра. Уи азин агарагьы даара ицәгьахеит, иҳәеит. Убри 36 атәылаҟны ишиашоу ицо адырраҭарала идҳарбеит, иҳәеит. Ари Аԥсны аӡыргара иазкуп. Иахьатәи аамҭазы Ҭырқәтәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Ибраҳим Аҩӡба иоуп. Иҟоуп Афедерациа аԥсуаа рхеилакқәа 22 еидызкыло. Арҭ ахеилакқәа русеицура, реимадара еиҳа ирӷәӷәатәуп ҳәа нациҵеит Ҳасан Қардиа. Аԥсуа бызшәа аҵара, иҳәеит, ахеилакқәа рыҟны раасҭа, иҳәеит, ашколқәа рыҟны, ауниверситетқәа рыҟны имҩаԥгалатәуп, иҳәеит. Нас ашәаҳәара акәашара аганахьала, нас ашәаҳәара акәашара аганахьала, иара атәы здыруа профессионал арҵаҩцәа рыла еиҿкаалатәуп, иҳәеит, адернеққәа рыҟны. Адернеққәа зегьы, иҳәеит, аҩ-ҳәынҭқарра Аԥсни Ҭырқәтәылеи еизааигәахартә еиԥш еимадара рыбжьазароуп. Иара уа Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарреи, ақалақь ахадареи роума, МИДаа роума, сыздырам. Аԥсуаа рхеилакқәеи абарҭ исҳәақәази рыбжьара еимадара бзианы иаҟазароуп. Апроектқәа аҟазароуп, аусеицура аҟазароуп. Нас уи ҩажәа Қәаџьеили иаҟоу ахеилаки аҳәынҭқарреи рыбжьара иаҟоу еимадара русеицурагьы зехьынџьара ахеилакқәа рыҟны иаҟаӡам. Ҳасан Қардиа адгылара риҭоит Қәаџьеили иҟоу ауниверситет аҿы аҵара зҵарц зҭаху Аԥснынтә аҭыԥҳацәа, анхарҭа ҭыԥлагьы реиқәыршәара алиршоит. Урҭ атәым бызшәақәа рҵарц азыҳәан, иҳәеит, егьырҭ атәылақәа рахь исышьҭыртә еиԥш алшара сымоуп. Ҳазҭоу амза рҭаҳцәа рахь шәзынаӡар, ирылашәҳәар, ибзиоуп, сентиабр, октиабр нас, ушьҭа аҭалара аамҭа мааиуеи, ҳахьӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳасан раԥхьаӡа акәны Аԥсны дааит аашықәса раԥхьа. Дыҟан дызлыҵыз иқыҭа гәакьа Оҭҳара. Аԥсны сара сзы иҷыдоу аҭыԥ ааннакылоит, сыдгьыл сазгәдууп ҳәа далаҽхәон Ҳасан. Ахылҵшьҭра аҵла ҳәа иаами, убригьы рымоуп, иҳәеит уа, иҳәеит, избеит, иҳәеит, сахәаԥшит. Уажәы нас ари абызшәа аганахьала нас проблема имоуп азыҳәан, аԥсшәа здыруагьы иаами Қардиа ауаа? Еибабалоит. Қардиаа рымацара ракәӡам, Аԥсны иаау зегьы сара сыуацәа роуп, сашьцәа роуп. Аԥсныҟа раԥхьаӡа акәны данааи, атермалтә отель Аԥсны аргыларазы апроект рыдигалеит. Аха апроекти араҟатәи азакәанқәеи реиқәымшәара иахҟьаны иаламҵит. Ари апроект аԥсҭазаара аларҵәара хықәкыс имоуп Ҳасан Қардиа. Иахьатәи аамҭазы Ҳасан ацхыраара риҭоит аԥсуа ҭаацәара. Ҩышықәса зхыҵуа рыхәҷы ӷәӷәала дычмазаҩуп. Ҳасан Қардиа ибзоурала иара иахьа Ҭырқәтәыла ахәышәтәра дахысуеит. Сара уи схы сырҽхәоит ҳәа акәӡам, иҳәеит. Ани, иара уи адагьы иҳәеит, абра зыхәышәтәра алымшо, Ҭырқәтәыла иалшозар иаҳҳәап, убыс еиԥш ачымазара змоу ахәыҷқәа, зыҭагылазаашьа уадаҩу уахь ахәышәтәра иалшозар, иҳәеит, исыдыскылоит, иҳәеит, гәык-ԥсыкала. Ҭырқәтәыла иахьа еиқәырханы ирымоу аԥсуа традициақәа гәахәарыла дырзааҭгылеит Ҳасан. Алеишәа қьабз аганахьала иаҳҳәап, иҳәеит, ҳара Ҭырқәтәыла, иҳәеит, ажрацәара ҳамоуп, иҳәеит, иеиуацәоу, иеизыҟоу еибагаӡом, иҳәеит. Иқыҭа рыҟынтәгьы иаҳҳәап, аҷкәын иара убри қыҭак датәуми, убри ақыҭа рыҟны ӡӷабк дигаӡом, уигьы ԥхашьароуп, иҳәеит. Иаҳҳәап, хаҵеи ԥҳәыси абхәа иҟны ицәырҵӡом. Аиҳабы дахьаҟоу, иаҳҳәап, иҷкәын ихәҷы дааникылар ҟалаӡом, ԥхашьароуп иара иахьибо. Ԥсуа ҵасла аҭаца нас абхәа иҟны ахаангьы дцәажәар ҟалаӡом, аха уажәтәи аамҭа даҽакала иҟалеит азыҳәан, аҭаца ҿыц акыраамҭа абхәа иҟны дцәажәаӡом, нас аиҳабцәа еизаны егьины ддырцәажәоит. Ҭырқәтәыла иазгәарҭоит Аԥсны акрызҵазкуа амшқәа, аиааира, ахьыԥшымра, дара рымҩаԥгара аҵак ду рымоуп. Ҳаибанарбоит, аҿар еибанардыруеит, ҳҭоурых ҳазхьанарԥшуеит, иҳәеит Ҳасан Қардиа. Аиҳарак нас Ҭырқәтәылантә иаауеит ара аныҳәқәа раан. Аха уахь иахьаҟоугьы ҳҳәап, Ақбалықь ҳәа қыҭак аҟоуп, аиааира амш уаагьы иазгәарҭахьеит. Ма адернеққәа рыҟны. Ҭырқәтәыла нас уи уажәы зынӡаск ишьақәыргыланы иаҟамзаргьы, 600 000-ҩык, 700 000-ҩык рҿынӡа аԥсуаа ыҟоуп. Уажәы аурыс ицҳаражәҳәарҭа ыҟами уа. Уахь нас есшьынӡоума сыздырам, еиԥыларақәа ҟалоит, ааԥхьарагьы сырҭоит, иҳәеит, нас ани аԥсуа дернеқ аиҳабацәа ааԥхьара анрырҭо аами уа. Убра ус иҳәазаап абри Истамбул иҟоу ацҳаражәҳәаҩ аурыс. Ҭырқәтәыла ҩ-миллионҩык аԥсуаа нхоит иҳәазаап. Сара ианџьеишьа, шәара шәаҳәшьаԥацәа, шәаҳәшьцәа рыхшара нас, аҭырқәа димазар ҟалоит, аҽакуеит, аԥсуаа ирмыццаз нас. Убырҭ иаԥсуаауп ҳәа шәымԥхьаӡаӡои иҳәазаап. Урҭ ранацәа иаԥсуоуп, дара ҭырқәцәазаргьы, иҳәеит, аԥсуа шьа иаҳагьы ирылоуп, абри дырны ишәымазааит ҳәа сеиҳәеит, иҳәеит. Иахьынӡаҭырҵаауа жәбоит, иҳәеит. Аурысцәа ҳахьынӡаҭырҵаауа жәбоит, иҳәеит, ҳахьаҟазаауа, иҳәеит. Адернеққәа рыла аҿар ирҿыхатәуп Аԥсны ацараарақәа, Аԥсни Ҭырқәтәылеи абра нас иаау аԥсуаа аҿарацәа, уахь иҟоу аимадара бзианы ирыбжьазароуп. Лассы-лассы еиҭанеиааироуп, иҳәеит. Аригьы хык аҭаны иҟаҵатәуп ус. Нас англыз бызшәала еимадара рыбжьаҵо уи хаара аҵаӡам. Ахатәы бызшәала ианаау даҽакала иҟоуп. Абрантә уахь ицароуп, уахьынтә абра иаароуп. Ҳасан Қардиа арҭ амшқәа рзы Аԥсны иԥсы ишьоит. Аԥсуа телехәаԥшра дсасны даҭааит. Аԥсуа телерадиоеилахәыра аиҳабы Ирина Гарԥҳа длыдылкылеит. Ҳара ажурналистцәа ҿарацәа дҳаҿцәажәеит. Ҳаибабара, ҳаиҭанеиааира Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш азы ишхымԥадатәиу дазааҭгылеит. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.